Аллахуммэ солли аля Мухьэммэд уа аля али Мухьэммэд, кама соллайта аля Ибрахим уа аля али Ибрахим иннака хьэмидун мэджид. Аллахуммэ барик аля Мухьэммэд уа аля али Мухьэммэд, кама баракта аля Ибрахим уа аля али Ибрахим иннака хьэмидун мэджид. Алыхьыр зи фӏэщ хъуауэ Алыхь закъуэм хуэпщылӏу цӏыху пэжхэ. Си щхьи соущие, фэри сынывоущие, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и деж дгъэзэжыну, тобэ къэтхьыжыну, дыхущӏегъуэжыну дэ длэжьа, тӏэщӏэкӏа гуэныхь щыуагъэхэм. Ар ди лъабжьэщ, ауэдэу дэ допсэу, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэми дэ и дежи дгъэзэжынущ, фӏэкӏыпӏи щыӏэкъым, екӏуэлӏэжапӏи щыӏэкъым, Алыхь закъуэм щынэмыщӏа. Нобэ дэ куэдрэ долъыхъуэ, хэкӏыпӏэ, фӏэкӏыпӏэ, ди ӏуэхур зэхэзэрыхьамэ, сэри солъыхъуэ, дэтхэнэ зыри мэлъыхъуэ. Ауэ тщыгъупщэр зыщ. Щӏэныгъэ зиӏэр хэт, щӏэныгъэр зейр хэт жытӏэу зэи тщӏэупщӏэжкъымэ. Зэзэмызи докӏуэ ӏэзэгъуазэ дей, зэзэмызи докӏуэ хэзыщӏыкӏ и дей, зэзэмызи докӏуэ щӏэныгъэ иӏэу къытщыхъуу, ар абы дэ зыпкърыхауэ къыдбгъэдилъхьэфыну узыншагъэм елэжь цӏыхухэм и дей докӏуалӏэ. Ауэ абы ипэ къихуу дызэкӏуэлӏэжын хуейр хэт жыпӏэу щытмэ, шэч хэмылъу Алыхь закъуэращ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къигъэщӏам щӏэныгъэ иӏэкъымэ, къигъэщӏам зэфӏэкӏыныгъэ иӏэкъымэ, езым имыӏэу щытмэ. Щыӏэщ мелыӏыч Алыхь закъуэм къигъэщӏауэ, ахэр гуэныхьи ящӏэкъым, ахэр и Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм хуэгъэзауэ сытым дежи хуопщылӏ. Абыхэм Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм хуэгъэзауэ щепсэлъам щыгъуэ, щыжраӏам щыгъуэ щӏэныгъэм теухуауэ, жэуап ятыжыфар зыщ, мелыӏычу Алыхь закъуэм къигъэщӏа, гуэныхь зимыӏэ, дэр нэхърэ нэхъыбэ мелуан бжыгъэкӏэ псэуахэм я щӏэныгъэр зыри зэримыӏысыр езыхэм щыхьэт техъуэжащ, Бэкъэрэ сурэм и деж укъеджэу щытмэ, тӏощӏрэ епщыкӏутӏанэ аятым деж укъыщеджэм и деж абы и тэфсирым къеубыд, зыхуагъазэу ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм щыжраӏэм, Уа, дыкъэзыгъэщӏауэ ди Тхьэ, уэр нэхъ лъагэ щыӏэкъымэ, уэр нэхъ лъапӏэ щыӏэкъымэ. Дэ щӏэныгъи диӏэкъымэ, дэ зыри тхузэфӏэкӏкъымэ, уэ къыдумыта щӏэныгъэм щынэмыщӏа. Уэращ псори зыхузэфӏэкӏыу, щӏэныгъэ зиӏэри, уэ уи деж къокӏыр губзыгъагъэри, нэхъыфӏагъри. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм апхуэдэ псалъэкӏэ ахэр епсэлъэжащ. Ахэр мелыӏычхэщ. Нтӏэ мелыӏычым хузэфӏэмыкӏар ӏэзэм дауэ хузэфӏэкӏын, жыным дауэ хузэфӏэкӏын, шейтӏаным дауэ хузэфӏэкӏын, нэгъуэщӏым дауэ хузэфӏэкӏын? Щыӏэкъым апхуэдэ. Ахэр апхуэдэу щӏыщытыр дэ дэтхэнэ зыми тщӏэн хуейщ, зэикӏ дигу ихун хуейкъымэ, хэт ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэр жыпӏэу щытмэ, Ар Аль-Хьэдид сурэм ещанэ аятым и деж ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэр езыр теухуауэ къыщыжеӏэж, Аӏузу биллахи минэш шейтӏани рэджим, Хуа л-ӏэуэлу уэл-ахиру уэл-ӏахиру уэл-батӏину, уэ хуа бикулли шейӏин алим. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжеӏэ, Алыхь закъуэращ япэри иужьри, фэ флъагъури фымылъагъури, фэ щымыӏэу къыфщыхъуу щытми, а зыращ щыӏэр, псори зыхузэфӏэкӏыр зи ӏэмыщӏэм илъыр а зыракъуэращ. Щӏэныгъэу щыӏэу хъуари, псори, зыщӏэри хэзыщӏыкӏри Алыхь закъуэращ, жеӏэ. Нтӏэ, мис ахуэдэм и деж дэ дымыгъэзэжмэ, ахуэдэм дэ дыхуэмыкӏуэжмэ, дызыхуэкӏуэжын зыри щыӏэкъымэ. Нобэ дэ тщогъупщэ ӏуэхугъуэ зыбжанэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуригъэха Къурӏэн лъапӏэр, мыр Дунейм ехыжам ухуеджэныр шэч хэлъкъымэ, Къурӏэн ущеджэм деж псапэщ, абы псапэ къыпэкӏуэр уи Алыхь закъуэм уигъэгъуэтыжынущ. Шэч хэлъкъымэ, Къурӏэн лъапӏэр уи унэм щӏэлъын хуейщ, шэч хэлъкъымэ, Къурӏэн лъапӏэр зэрыхъукӏэ уэ къыздепхьэкӏын хуейщ. Ауэ, абы ищӏыӏужкӏэ сыт уэ пщӏэн хуейр жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм хуэгъэзауэ ухуэпэжу щытмэ, Къурӏэныр зиӏысыр къыбгурыӏуэн хуейщ. Къурӏэныр щӏэныгъэм и лъабжьэщ. Къурӏэным къыхокӏ дэ дызыхуей псори. Дэ унэ щытщӏым деж, сытым дежи лъабжьэ быдэ догъэув. Лъабжьэ быдэ щымыӏэу щытмэ, блыныр щэщэнущ. Мис а лъабжьэ быдэу дэ диӏэр Къурӏэн лъапӏэращи, абы дэ демыкӏуэлӏэжмэ, ар дэ зыхэдмыщӏыкӏыу щытмэ, дефӏэкӏуэну дунеягъэкӏи ахърэткӏи щыӏэкъымэ. Тщыгъупщи хъунукъымэ, щыӏэкъым бегъымбари лӏыкӏуи Алыхь закъуэм сабийхэм яхуигъэкӏуа. Бегъымбархэри лӏыкӏуэхэри зыхуэкӏуар балигъхэращ. Балигъым и пщэ дэлъщ ӏуэхур зригъэкӏуэну, ӏуэхур ихъуэжыну, дунеягъэр нэхъыфӏ ищӏыну, ахърэтым адрейхэр хуишэну. Ахуэдэщ дэ ди лъабжьэр, ахуэдэщ дэ Алыхь закъуэм дыкъызэригъэщӏар. Нобэ Къурӏэн лъапӏэр куэдым къагъэсэбэп зыр зым иригъэпудын щхьэкӏэ, зыр зым нэхърэ нэхъ лъагэ зрищӏын щхьэкӏэ, зыр зым адрейм иредэуэн щхьэкӏэ. Къурӏэн лъапӏэмкӏэ удэуэнракъымэ муслъымэным, Къурӏэн лъапӏэмкӏэ нэгъуэщӏыр бгъэпудынракъым. Алыхь закъуэращ Езыр зыхуейр зыгъэлъапӏэри, езыр зыхуейр зыгъэпудри, езыр зыхуейм зыхуейр ирет. Ар дэ къыдгурыӏуэу щытмэ, Къурӏэным и мыхьэнэр, Къурӏэныр зиӏысыр дэ зыхэтщӏыкӏыу щытмэ, итӏанэ дэ къэдгъэзэжа хъунущ, дефӏэкӏуаи дыхъунущ. Къыдгурыӏуэн хуейщ дэ, сытым дежи, псалъэ ттам епцӏыж дызэрымыхъуныр. Дэ нобэ бийр куэду къыттегушхуащ, бийр гъунэж хъуащ. Ихъуреягъкӏэ псори бийщ, дыхаутэ, даукӏ, дагъэгузавэ. Диӏэр къыттрах, ауэ дегупсыскъымэ, къыздикӏар дэнэ ар жытӏэу. Ар къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, сытым дежи дэ аргуэру Къурӏэн лъапӏэм дгъэзэжу, абы дыкъеджэжын хуейщ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Ан-Нэхьл сурэм бгъущӏрэ еянэ аятым и деж къыщигъэкӏуа псалъэм, и тэфсирым, и мыхьэнэм дыхэплъэжу дегупсысыжын хуейщ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дыкъыхуреджэ быдэуэ, дэ ди псалъэр дгъэпэжыну, псалъэу Алыхь закъуэм и цӏэкӏэ ттар, ар ауэдэу щыттам и деж, е тхьэ тӏуамэ, Алыхь закъуэм и цӏэкӏэ тхьэ тӏуамэ, Ар демыпцӏыжыну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Алыхь закъуэр щыхьэт тетщӏащ, Алыхь закъуэм и цӏэкӏэ итӏуащ ар. Ар къэдгъэзэж хъунукъымэ. Шэч хэмылъуи Алыхь закъуэм псори ещӏэ, псори елъагъу. Дэ Алыхь закъуэр телъхьэ щытщӏым и деж, абы и цӏэкӏэ дыщыпсалъэм и деж гъуэгум дыдэкӏыж хъунукъымэ. Ар къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, нэхъыбэжу зыхэтщӏыкӏын щхьэкӏэ, Зи щхьэ къизымых зи псалъэ, Алыхь закъуэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжыным къытхуигъэкӏуа бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэм дегупсысыжын хуейщ, абы дыхэплъэжын хуейщ. Итӏани дэ къыдгурыӏуэжын хуейщ. Дэ ди лъэпкъми псалъэжь куэд диӏэщ. Уи псалъэм уемыпцӏыжыныр сытым дежи къыщокӏуэ, лӏы и псалъэ епцӏыжкъымэ. Ауэдэу щыжиӏакӏэ, абыи дегупсысын хуейщ. Зэзэмызэ тщогъупщэ дызэрымуслъымэныр, зэзэмызэ тщогъупщэ щӏэныгъэр. Ауэ ди лъым хэт дэ ди адэ-анэ и гъусэу къыддалъхуа ди псалъэ, ди купщӏэр дгъэгъуащэ хъунукъым зэикӏ. Дэ нобэ псори дыхэхэсщ. Хамэ щӏыналъэ дыщопсэу, Алыхь закъуэм и пащхьэ диувэжыну догугъэ. Хэхэсу къамылъхуари, уэ мухьэжыр щыжыпӏэм и деж Алыхь закъуэм хуэгъэза цӏыхур ар мухьэжыр мэхъу, Алыхь закъуэм деж зыгъэзэжар ар ауэдабзэуи мэхъу. Нтӏэ зы махуэ гуэрым бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар хэхэсхэм захуигъазэри, Мэккэ къикӏыу къэкӏуа, Мадинэ Мунэуэрэм къэкӏуа мухьэджырхэм захуигъазэри яжриӏащ, Уа мухьэджырхэ, ӏуэхугъуитху къыфхуэкӏуэмэ, Алыхьым къыфхуимыгъакӏуэкӏэ, солъэӏу Алыхьым абы фыкъыщихъумэну, жиӏащ. Мис а ӏуэхухэр егъэлеящ, ауэ нобэ дегупсысмэ, мис а ӏуэхухэр дэ къытхэлъщ. Япэ дыдэрауэ жиӏащ абы, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам, Нэмысыншагъэр цӏыхум я зэхуакум дэлъ хъуа нэужькӏэ, абы пщӏэ ирамытыжу, ар наӏуэ щыхъуам и деж, абыхэм я зэхуакум уз ӏейхэр егъэлеяуэ къекӏуэкӏынущ, япэкӏэ щыӏа лъэпкъхэм ямылъэгъуа узи бэлыхьи къахуэкӏуэнущ, жиӏащ. Нобэ дэ нэхъыбэр дегупсыскъымэ, нэчыхь жыхуэтӏэ псалъэми ди зэхуакум дэлъын хуей пэжынагъэми. Дэ дызыхуейм хуэдэу допсэу, дэ дызыхуейр ди щхьэм идолъхьэж, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ къыхэсхащ ауэдэ, Алыхь закъуэм си гуэныхьыр сэ иужьрей махуэм схуигъэгъунщ. Алыхьым уи гуэныхьыр къыпхуигъэгъунущ шэч хэмылъу тобэ къэпхьыжу щытмэ, ауэ къыбгурыӏуэн хуейщ, уэ гуэныхьыр пщӏэуэ дунейм уехыжмэ, тобэ къыумыхьыжмэ, дауэдэу уэ Алыхьым узэрыщыгугъыныр? Тобэ къэзыхьыжара, Алыхь закъуэм деж зыгъэзэжара зи гуэныхь хуэгъунри, уэ махуэ къэскӏэ тобэ къыумыхьу, Адэ си ныбжьыр нэсмэ, мэжджытым сыкӏуэнси, нэмэзри сщӏынси, тоби къэсхьыжын. Нтӏэ, уи ныбжьыр нэмысу дунейм уехыжмэ, лӏо къыпщыщӏыныр? Дауэдиз дунейм ехыжыр я ныбжьыр куэдым нэмысауэ, тӏощӏым нэмысауэ, тӏощӏитӏым нэмысауэ, тӏощӏищым нэмысауэ, уеблэмэ пщыкӏутхуми нэмысауэ, балигъ хъуа къудейуи дунейм ехыжыр куэдщ. Ауэдэм лӏо ищӏэныр? Ауэдэм сыт и гугъэныр? А гугъэ пэжыр уиӏэн щхьэкӏэ Алыхь закъуэм дей тобэ къэпхьыжу бгъэзэжын хуейщ. Итӏани жеӏэ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам, Я тэрэзэхэр ягъэмащӏэу, абыхэм зыр зым къагъапцӏэу абыкӏэ иужь ихьу щытмэ, къахуэкӏуэнущ абы егъэлеяуэ бэлыхь лажьэ, я унафэщӏхэми гущӏэгъу къахуамыщӏу, я унафэщӏхэри къатегушхуэнущ, жиӏащ. Нтӏэ нобэ тэрэзэхэр деплъу щытмэ, Нэхъыбэм жаӏэнущ, А тэрэзэхэр нобэ къыпхуагъэпцӏэнукъымэ, нобэ ауэдэ щыӏэжкъымэ. Нтӏэ тэрэзэм уемыплъ, си къуэш. Тэрэзэм уемыплъ фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа пэж. Еплъ уи гъащӏэм, уи псалъэм еплъ, уи лэжьыгъэм еплъ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ нэгъуэщӏым дэпщӏу щытми, мис абы еплъи, итӏанэ къыбгурыӏуэнущ. Тэрэзэм хуэдабзэуи уэ щыбгъэмащӏэм и деж сыт иӏысри абы ещхь уохъу, абы иужькӏи бэлыхьри уэ уи унафэщӏри къыптегушхуэнущ. Итӏани жиӏащ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам. Мылъкум хэкӏын хуей сэджытыр щаубыдым и деж, ар щыхамытыкӏыжым и деж, уафэм уэшх къешхыжынукъымэ, псы къахуэкӏуэжынукъымэ, ӏэщхэр мыхъуатэмэ, абыхэм уэшх къахуэкӏуэнтэкъым, жиӏа. Я Алыхь зи закъуэ, дыкъыщыхъумэ абы, я Алыхь зи закъуэ, нэхъыфӏым дыхуэшэ. Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам наӏуэу къыджеӏэ, Сэджыт зи мылъкум хэзымыгъэкӏыр ӏэщым нэхърэ нэхъыкӏэ. ӏэщыр ӏэщ, акъыли иӏым, нэгъуэщӏи иӏым, ауэ Алыхь закъуэм абы уэшхыр ирет. Ар мыхъуатэмэ, Зи мылъкум сэджытыр хэзымыгъэкӏым псы игъуэтынтэкъымэ. Я Алыхь зи закъуэ дыщыхъумэ, я Алыхь зи закъуэ нэхъыфӏым дыхуэшэ. Сэджытри уэ уи мылъкум хэбгъэкӏыу къыпщыхъу щхьэкӏэ, уэ ар зейм ептыжуращ, уэ илъэсым зэ къыптохуэ уи мылъкур нэгъэса хъумэ, ар нэщӏ мазэм хэбгъэкӏыракъымэ, ар уи гу пыкӏыу птыракъымэ. Дэ нобэ жытӏэр зыщ, си гум пыкӏати, стащ, си гум пыкӏыр мыращ. Хьэуэ, си къуэш, уи гум пыкӏыракъымэ, Алыхьым и унафэращ, Алыхь закъуэм къигъэува унафэр щыбгъэзащӏэм и деж, мис итӏанэщ уэ ар бгъэзэщӏа щыхъур. Уэ нэмэзым ущытеувэм де, я Алыхь зи закъуэ, мы зы тӏысыгъуэр сигу покӏри уэ щхьа сощӏ жыпӏэрэ? Я Алыхь зи закъуэ, мы зы махуэ закъуэр нэщӏ мазэм щыщу сигу пыкӏаси, сонэщӏ жыпӏэрэ? Мис ахуэдабзэуи сэджытым убгъэдыхьэ хъунукъымэ, Алыхьым и унафэр нэгъэсауэ уэ бгъэзэщӏэн хуейщ, ар зейми ептыжын хуейщ, уэ къыумыгупсысу Алыхь закъуэм и жьауэм ущӏэту. Абы щынэмыщӏауи, Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам жиӏащ, Цӏыхухэр, фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэр я псалъэ епцӏыжмэ, Алыхь закъуэмрэ абырэ я зэхуакум дэлъ зэгурыӏуэныгъэр якъутэжу щытмэ, ахуэдэхэм къахуэкӏуэнущ бий хамэ. Хамэу бийуэ къахуэкӏуэр мис абыхэм итӏанэ бэлыхьыр къытралъхьэнущ, жиӏащ. Псори муслъымэнхэр нобэ Зытплъыхьу щытмэ, бийхэр хамэхэщ. Ахэр игъащӏэм дымыцӏыхуауэ къыттеуауэ къыттогушхуэ. Къыщӏыттегушхуэр сыт жыпӏэу щытмэ, дэ ди псалъэ ткъутэжащ, дэ ди псалъэ депцӏыжащ, Алыхь закъуэм дыхуэгъэзакъыми, нтӏэ умытхьэусыхэ. Дывмыгъэтхьэусыхэ, Алыхь закъуэм и деж зыхуэдгъэзэнзи тобэ къэтхьыжын. Дыхуейуэ щытмэ, а бийхэр дэ ткӏэрыкӏыну, а бийхэр дэ къыдэмыӏусэжыну Алыхь закъуэм едгъэзэжын хуейщ. Абы щынэмыщӏауи жеӏэ Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуатри сэлами зылъэӏэсам, я унафэщӏхэм Къурӏэн лъапӏэкӏэ унафэ ящӏын щагъэтам и деж, абыхэм я зэхуакум зыгурымыӏуэныгъэрэ зэбииныгъэрэ къыдэхуэнущ, жиӏащ. Нтӏэ дэ ди унафэщӏхэм игъащӏэкӏэ Алыхь закъуэм и цӏэр ямыӏуэу, Алыхь закъуэм и унафэр ямыгъэзащӏэу абыхэм дежу дыщысыну? Хьэуэ, дэ ди зэхуакуми цӏыхуитху, цӏыхуих, цӏыхуибл, цӏыхуищ фӏэкӏ дымыхъуауэ щытми, Алыхьым и унафэкӏэ дэ дызэгурыӏуэн хуейщ. Алыхьым и цӏэкӏэ щӏэддзу, итӏанэ шейтӏанкӏэ дызбгрыжыжынуракъымэ ди ӏуэхур. Алыхьым и цӏэкӏэ щӏэддзу, Алыхьым и цӏэкӏэ дыухыну, Алыхьым и цӏэкӏэ дыпсэуну, мис аращ ӏуэхугъуэ пэжри, ахуэдэ диӏэмэ, ахуэдэу дыпсэууэ щытмэ, дэ къыдгурыӏуэн хуейщ. Адыгэм жиӏауэ щыта зы зэман гуэрым, Благъэжь бий умыщӏ, биижь благъэ умыщӏ. Мис а жытӏа псом мы зы псалъэ хэфлъхьэжи, нэхъыбэу къыдгурыӏуэнущ. Нобэ дэ ди лъэпкъым ди ӏуэхур нэхъ хьэлэч хъуурэ дыщӏэкӏуэр апхуэдэ щхьэусыгъуи абы хэлъщ. Дызэдауэурэ ди гъащӏэр едвмыгъэкӏуэкӏ, зытшхыжурэ ди гъащӏэр дывмыгъэух, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм зыхуэдвгъази, тобэ къэдвгъэхьыж.